Hello, sopite ho, welcome back na tiu tin na. Tuni nikho a video in sem diu hile, hapta masa langa naote ho, training chai ho kasam nehna a Shillong kichena chu ei dinga jong amasa pen, ihinkho a amasa pen hijeh chun nai kiche kivan ho jong chu, subscriber, viewers ho, supporter ho jousen jong report ti ho chu ingainom diu hin na, ken jong, hiche kachena chung uva kathilto gimnei ho le ipi ipi kato am ti ho chu nangho koma tunia hi share kan bol ding, report ti ding ham na, report pehna tabang kan nei ding hin chule, jani vel dunga chun lang Meghalaya, Shillong langa chu honeymoon, couple honeymoon mang ni aumin, chuchu ajipa chu athi in na, athat uvin, chuchu news ho a chu vet na hile ajinu bol lele ti lang ho hin tin, chu jong chu, ihet kham kham u chu ajona lang ho le hin sei utin, amasa chun keiho chena chule kei kondohna khurjinna ti ding ahitan na, kathilto gimnei ho, lamkah tuikah hen lang, Shillong lang muna hen lang ipi hijongle, hitia chu, kathilto gimnei ho le kakimanchah dan ho report ti dan diuva chu kan sei ding hin, phatah a na ngai uva ahile na kisih lou hel diu hin na, angei a hung ngei ding hin, chua chun lunglut tah in apatna pat achaina gei ngaisoh kei dingin hung kitem uve khai, pan tau ti ong. The story begin chu bol tau hite. A date ho jong, aduh adah jong chu seida tau tin phat alut in, hichea akiche a chun go mat tah tah in na, in a pat hin ajuju jeng in, atang lou hel a go juju jeng, hitia chu lamkah tuikah a, hitia chu, iche doh vanga chu, state dang akijot vanga chu mun le mol ho kimu thei talou, lampi pam dunga dukan hotel ho na aga kimu chu ahi jeng in, themkhat agamlho chu mei ajin le imacha kimu thei mong mong lou ahitan. Chua hi keiho jong kakipat u kache, kache u go jong tang lou hel hi jeng, mao ho dung akiphah a kah a jong chu kitou chim pai ahitan, kingol che chu jeng go ju ta chun mao kaphah uva hi bu kaneh u, mao gei a vang chu na vohsa keidu penpen, vohsa chu kineh, chule malcha me ho chop lop chop phai iti diu ham na, chu, kihon ho me tam ho jong aum nalai in, chua jong chun neh le chah lang chu tui nalai in na. Eiho milong ho chu chun ineh u chu hung kithakhat thim ahi jeh in, chua chu kakipat doh kit u. Kache kit u le, hoilai, Assam hoilai ham Guwahati mi go ju toh hile ilung maimang asuhsah umlou. Hiti welcome ho ho ga akive ji ahile dukan dunga signboard ho akive a, agam umdan ho chu mi idoh lou jongle na, chu ho chu ivetna ahile kihe ji hin jongle, meikai meijin jeh chun imacha asuhsah um tapon. Guwahati Assam lang hin kiphah vang chu kaden, kakol chu, kakol ahung so jin kei chun, khat tou jong chun laitel a kakol chu aliu ji ngam ham kati, asat dandan chu ji umlou. Langbon eiho lang, Kukiland Langbon hibang asei e kiti lang kiphah vang chu, henu upa ho jong na tehse thu umlou, asangkhol asuh doh uva, gonoi a chu kakingah na ho uva chu vah lele jong um ji uva ahitai, kei chu chi lom lom chu kibol nom lou, mi itum poh chu melse behseh in kisut le ajo le khat in apoh jal ding ham jong ati mai thei hin na, eiho chu chia chu sangkhol jong kasut nom ji pon. Shillong lang ho, hiche chu jana kipal thei lou ding, khovah nga ding ti phat uva chu Guwahati a hi pom khat na hi, gari an ngah chu katou chu vo, henu kihul lut lut jeng. Ei kibuh hul bang jeng, Mizo kukala na, changman changlhah kibuh hul te, kihul te khu bang jeng vo, henu i ul la, long chut chut jeng chi phat na kikum a tol la po a ki imu hin. Chua hi, kathilto gimnei ho chu chu na, hilou lai e, kachena lang pau, kaseina lai hin phaten na ngai kit uvin lang, chua hi kho hung vah vah kakipat kit u. Kakipat uva le mun khat kaphah uva hi, hotel a chadon nom ipi nom, hung kiti a hi ei jong chu mi chadu ahilou le neh thei du neh le chah langa lunglut mi kihi a chu keiho sese chu, adang ho jong chu akum hi e, keiho party sese chu kaga kum u. Puri sabji hi kaneh u, plate hi tip kong hi tip tip a hi, sabji ipi ipi achar ti ho um ve tu. Ame jong chu atui, atui a, atui mo. A sabji jong chu, kelcha e hin tin na kidi pom hen hun, pom le lu jeng. Vo an la a thil um sotna ana pom doh khu bang jeng ahi vanga chu aki order phat na chu neh angai. Pheng ni ha sa, sa thei chi jong chu, henu, thachol pehna chu, thachol pehna chu, loijal butsan jong hilou e. i ngong gui kham leu ve, hiche chu kine, ka neh jou uva hi. Aman ka doh uva ahile, vo henu, tobang a puri chu van nuisa khau si hi. Plate khat na chu 120 ni ahi ta e katen. Kisih um dan chu ipi kisei ding ham. Koi la ngoh thei hita lou o. He, chijeh a chu kei chun, neh masanga chu aman na kidong phot phot le ong, ne louva kium ta ding a. Hiche puri plate khat na 120 suhlut sanga chu tui ham khat kichoh a na, tui 50 man kichoh a don ta don a, tumpu bet na um joh se kiti ahi tai, ipi jong le, akine chaisah hi phat na chu mi gam a chu min, hi jat hi ati le, pi ding a chu lha hi ta na, atam alhom thum lou, ahivang a chu i hinkho chu i chan gei ham khat na asuh kha hi tai, puri plate khat na 120 a kine kiti chu, iti sei ding ham, i heartbeat jong chu gang jeng, hi nom a nom mo. Hiche a chu, hiche chu ahung kichai kit in na, alou thei lou hi tan, pi teitei ngai ta, kipe ta. Mi nga ham ka hiu le, 700, 600, 700 lang lut jing, puri sabji a. Hiche chu hi kit tan kan neh chai u, ka hung kipat kit u, Shillong lang ka lhun u. Ka hung lhun u le, hotel ka lhun u le, go ju ju jeng tang lou a, ei lunggel a chu le kipot doh le, akham kham a chu YouTube ho bol jong kihi a chu mun tina va ding, video kap le ding, kimanchah ding, hiti a chu memorial di hen lang i YouTube channel a ding ipi jong le na, hiche chu kigel in hi jong le go tang lou a ju phat na chu thei lou. Ahivang hotel a ka um u le chim um behseh phat na chu ka mo pot doh uva, sa tin khat khat ka kichoh uva, he, Police Bazar na ti uva, ipi bazar, Police Bazar ati ve, chulai chu. Hiche lai chu ka gava uva, go noi a chu, sa tin a kikui to a, body fight kibol a, kineh to le leng ka video jong khu ve leu chun na, kingol chi chu, suhsa um lou. Bazar sung, dukan sung ho a chu i lut le go ju lam jong chu kihe pha lou. Ahivang a chu, i hung pot doh le, chin deh duh jeng, mat dah dah a sa tin a kikui to a, hiti a chu body fight kibol a, ning a ka kihe le le na. Ei a thao ho ding di di a chu bui a bui a gong ho chu jang jel jel a lut ei chu kinoh lha jeng. Chua hi ka hung kit u. Chule akin ni chu, jingkah ka tho tho a hi window a ka ga vet le van hung thing sel jeng kipa um dan dan chu thanop um dan dan chu. Chua chu kei jong jingkah matah hi ka pot doh a, bazar lah dung a chu video ka ga sem a. Chua hi keiho hi ka kigot tup kit uva lang, ka sam aneh na diu, parade abol na diu lang a chu ka che kit u. Ka che u le, ka ti u, kipan mong mong kit lou ong. Ami khat asap ati hala, kin a hung ti pa chu anga kit u ka den, mihem hijat chun, mihem khat chu kinga. Chua chu ka lunghang a koi lom lom jong hi a, mihem hijat in mi khat kinga mu ngei ngei leng. Avun ka lim a, angong ka vei lhep di pou ka ti a, totna pou a, ka tot uva hiti a chu time pass ka bol bol u na. Chua chu ahung phat na amaho ahung kijot lut u, parade bol di ho chu ahung kijot lut u le. Go jong kipan chet, mat dah dah ahung ju kit. Ka ti u, chim um dan dan jong asuhsa um lou. Chua chu ahung kichai a bu ka neh u. Akichai chai a chu ka hung gari a ka hung tou doh a ka hung u le. Lampi ni vei lang kijot hil kit. Lampi neo thei thei toh hong. Amai heina di ahol u mun khat na hi. Ka lhai suh kit u le ka gari u hi ana adol. Hiti a chu kang kang a, ati atom a hi. Ka kithol le, ka kithol leu. Achi a chu ka che che u le, handyman pa hin avet le gari thol mong mong ta hin ti. Light khao ipi pi, phone khao ipi pi um hin tin. Hiche chu an kui tan a, bus window a hi hung vei den, o den. Keiho hin light khao ka hisah u. Ka ti a han lang hung sa tijat thei dan dan u chu. Acha chu gari chu alut thei mong mong lou di phat na ka kum kit uva lam suh langa ka kitol u a, tou lang ahi di phat na chu amai heina di ahol na a, bek nga lhai a keihon anung ka jui kit u. Hei tu chung ka kholjin nau chu na seicha thei mong mong hi. Nuijat jong um, lungset set jong ki um. Hijongle i hinkho a dinga chu seicha thei khat hi a chu hiche YouTube mangcha a chu na mang lou dinga, ajao kho jong chu na vet uva ahile. Anu i jong ja ding, alung jong hel pan di hitai to ai hapta ni, hapta khat hapta ni chi jongle na amaho jong alung jong hel pan di. Hiche a chu ken amaho jouse thalheng tabanga jong chu kan sei a ken jong hinkho a suhmil mo tabang khat hi a chu hin na. Chule aban sei kit tau tin chu a chu lampi na ana in kan kijot di uvin ka hung u le. Kache lang uva hi ipi natiu ham, bara pani natiu ham, chota pani natiu ham. Na, chulai khu kache lang uva kaho pa lou, kivet nom kei kiho pa lou chu kache lang. Kahung lang uva jan hita. Hiche bara pani ham, chota pani ham, garam pani ham na, thanda pani ham ti chu ken kahe tapoi. Chulai chu kan ho pa phat uva ahe ho hin lai tai bara pani atiu. Kati window a kavet u le, akivet vang a chu ipi kive ham kiti lou, lei chunga gari, taxi ho kitol lele chu kimu. Line in tui la an kho ho khatvei kimu jam. Ahivang nupi ho, avel a, ahan lang, ateh lang ho chun amu ham, amu lou ham. He, vo Pathen, henu katen, agimnei vale, athupi vale, atiu kakol a chu che cheu. Nupi ahan khat jong chu, ana vet kha jong le na, asuhmil mai thei hitan. Abeng a hi, torch light, taxi ho thusei kitho le torch light khat hi an lahdoh a, battery thi deh duh khat. Bara pani chu akho ahi. Ipiu, inu ipiu chun torch light na chu gao belbul. Katounau bus jong akhel jou lou. Hiche pi a chu, atot chu gao belbul battery thi deh deh kipet thuh le ho khat chu hi deh a. Bara pani chu atot sa akho le upai um mong mong lou ahivang a chu. Ama chu lung na chim ahi. Katot sin kakho in kave e na, ati theina jong chu, chi ding khat jong chu hin ama ding a jong chu, ama jong chu kipapiu tin, ana vet kha a jong le, ana kisuhmil mai thei in, asuhmil na lou ding uva chu, ken jong chi ho chu, report na, ichi na ho, kan pe hin cha ahin, aban sei kit utin kahung kit uvin, kei hi ahile, kache uva pat a, kaneh kachah hi, neh le chah ho ma hi, kikhel phat na hi, kasunga kaneh jouse, kahet jouse hi, kasunga hi min louva hitai, tah den a hitai, hitia chu kikol den, tah den jing na, digest thei talou imacha hi, masala hat toh ma, ameo lhum deh duh toh, thingthal nam toh, hiche chu, ho chu an kineh phat na chu, isung chu digest talou, min talou hin. Chua kahung uva ahile, Kohima phat masanga hi, bu hi neh lou ding kati hitan kei chun. Ka oima nop lou jeh a neh lou ding kati, hotel pa chu kaga doh in tin, asa mutton ati ho chu ahile vang chun na neh lop lheh jong leng, gilkel jong leng neh talou ding kati. Ipi meme um am kaga ti le vohsa jong um e anti phat na chu mi pork lovers na vohsa, vohthao duh kihi jeh a chu kitim jou kit talou. Vohsa chu kaneh kit. Kaneh jou uva hi, cold drink thei neng ho khat khu kakila. Kahung kipat phat uva bus a hi kaga don le hiche chun adan chu an su iti sei dam. An khu lha ham khat ding tai a kasunga kiting sese cha. Anom hih be ka lhagao vin mat le mat na eidalha hi sopite ho. Thingpet na kasei hi ka oi in in he chu gari ahung kita chu. Gari kham a ngahna ding umlou ve, ajeh chu lampi neocha cha na gari ngahna thei dinmun jong umlou. Ka oi in eihe ma chu eihe le nahet soh kei diu hin tabang, lamlhahna a, kholchena a, oina ho toh kha ho chun nahet diu. Ka oina chu hiti hi in he ji chu kitol ji a hung dam kit ji na, hitia chu round abol in na, Koram Koram te kiche ma hitan. Window a thi chu katuh a hiti khu kakijil kakihe. Kajinu kakoma ha kati sambah le lu a. Kam kahom peng punga ngol leuva imu kisuhboi nomlou, kisuhkhah nom talou. Kei chu window chu na ti khu ka oi chu kahe ji. Akoma ho chun eive le, alam a ham ipi ham nong eiti mai thei uvin na. Hiti khu achung lang gei a bang khat le ti khu ka um. Ka oi chu hiti chu kahe hitan. Kahung u le. Agimnei dandan chu kathilto gimnei chu na kan sei vah ding hitai. Tua hi hung lhung vah ding hitan lunglut tah in ngai uvin lang. Kahung uva ahile. Ka oi chun eihe chu thei talou, landslide a um in na. Kohima le hoilai atiu ha. Phesama ha. Ipi ham, ipi phe ham ti ha. Milong ho khomin chu kaha het pon. Laiya mun chimna a chu gari jouse ana kinga tang ahitan. Hung kinga nga a chu kakijap doh tho ahitai, anung langa katou kit. Kache in tin tui bottle khat kakichoi kache. Pasal khat hi upa khat hi dukan mai a che hi ana kitung in tin. Lungmong sel a num kei hi kache a Hindi pao a hi toilet hoilang ham ipi ham kati le anop cha bep ma Nagamese dia ipi hi dia. Kikhoise, kiboise. Kalung na tabah chu chipet na chun kakong kah chun meithal po ngei ngei lang kakap lou tah le achipa chu. Kiboise, hoise ipi, amaho pao Assamese ho ha, Nagamese idam na in kihe khalou. Kaden, kakong a chun mebolna chem khat tou beh hung kipoh khat lang kadot lih a na. Kadalhah jeng deh ka oinat chu ji umlou. Kalhai phei kit na numei khat dukan hotel na bol kadoh kit le. Toilet chabi anei pan akipoh doh e anti kit na holoi hi. Toilet kihol hol le itou tou na toilet hi jeng kati a, in nung lang uva chu kalhai ti kol ken beh. Kakilih suh tho. Kate, kalhai suh chu. Katoh kasut man na na hi nom thu hilou a e. Isei le chun, tua hi isei le angai di ho dinga hung chu ningset um maithei, nuijat jong um maithei hin na. Atoh kha ho chun nahet soh kei diu hi. Hitabang hi nivei katoh kha hitai hiche hi. Phul chena, lamsau jotna a, hiche hi kakikhotona pen hi tuchung jong kahin toh kha kit hin. Ningsetna le polna thu hipon na, mi lamsau itou teng le, abang khat chu aloh soh, abang khat akithin thin le, asung alai ni a, thit veidoh loi, kei jong chu thit kana veidoh got leu hitai, ajeh chu kasung chu kiting den a. Cha chu kol langa chu kalhai suh a, toh ka jong kakisut man na, na mi upai um talou hi na, chu ho dinmun chu upai umlou ti di hi jeng e. Na hiche ho dinmun a chu thahat ahilou le, sumhao pa jong, thahat pa jong, abol thei pa jong, aching pen pa jong. Hiche dinmun a chu koima chu, koima angol sam hilou le, ache den chu umlou di. MLA hi jong le na, thu umdan chu, a oi in ahe teng, a oi anat teng le chun che lhahna di chu ahol lou. Ache bon chu hile ei chu mi lham mai mai, falmal kihi, hijeh a chu akhohna umlou, kiti a. Anoi langa chu kol langa chu vadung panga chu ti chu kaga tou. Kahung tin doh le in heh kit ji, kahung tou le. Chuphat na chu chomkhat seh chu hiti chu ka um den a ka tou le. Ka hung doh le ka loinu jong mi lunggim lungkham ta, mi ei i tha um talou hung doh le. I mit kilo a i chotna ding jong kimu thei talou. Chuphat na chu ka tou le in heh kit phat na lampi panga nang lah ipi lah thu um lou na. Milong ho ka che le mun khat na hung toilet ka thum le, da kon bet lou, ka lunghang behseh. Adeh, amai chang a chun, kithe khum hen lang hin kidalha le, ka lung hi jeng. Achi phat na chu ho koima hi kineppi lou deh he na. I tou tou na chu toilet jeng Pathen in gam le go asem hi manchah na thei thei a, manchah ding, i damna di kihol ding hi jeng. Hichi mun chimna gari a ka tan pet uva chu, mi kidam le chun kiphun kichim dih in ahivang a kei hilai a chu ka natna hichi lai sung mama chu ka le dam man hi ka vangphat dan dan chu. Chi chu ken, adang ho chu lunghang lheh jong leu ken atum be a na keima chang val a Pathen ka thangvah na khat hi ajeh chu oinat chu na heh soh kei uvin e athit jong kivei doh gu leu ta na. I thei mong mong lou, i tou le i heh le kilhai na, hitia chu nang lah a. Vel 10 i val lang hi ka lhai ni non ahitai. Vel 10 lang hi ka lhai ni non jeh ahi. Ka loinu hin lou ka kipoh hon metron chang ni ka neh, ka chepi hon. Lemofen le ipi ha lou chang jong hi. Ka dam vah teina dinga chu alom lom a hi ka bah ahitai. Chua chu kei jong ka chol kheh ta. ORS jong ka chep, ka chep jeng. Lou jong ka neh. Hamtong ho po, lou bung lampi panga ho po chu ka la a, ka lhai a, tui ka val na. Hitia chu damdoh man teitei ding chu ka got jeh a chu hichan gei a chu, lou chang ho jong kitepna umlou a ka neh jeng hin chua chu. Hiche lai mun ka kingahna mun, chi sunga chu ka hung le damdoh a ka oi ho jong chu hung nu. Chua chu, mun chimna chu kenga jana kan pal uva langa gari bus athah khat ka, akou u chu chua chu ka hung kit, ka hung uva. Chua chu ka hung kit uva hi kingoi deh ta, ka lou chang neh toh ka tha um mong mong lou ka hung tou le iti ka gut vanga ka mit hi cham cham a kising ji chu thei mong mong talou. Achi phat na ka hung tou, ka hung tou le mi hi ka kihal gam u ta chu khu chom chom ti diham ho hi na. Bus thah hi phat na chu atou khom masa ho kihi talou. Mix ka hiu. Ka loinu anao toh kei ka hiuvin, ka loinu jong, a imut chu ka vet le. A imut nom lha jeng, anao jong anung langa, anaopa pasal pa na, a imut nom lha jeng. Kei jong hiche a chu iti ka vet vanga chu, Asung lang ma light avah u le, polang chu ivet le, imit kichi hel hel ji kijou mong mong talou. In lhun a, i in lum a, kichol a, nom tah a na, inop phat phat le, jun le eh kitha ahi ding ti pa bou chu kigel ahi ta. Ka tha mong mong um talou. Chua hi kahung hung u le, keiho jong hi kachol kheh phat uva hi ka imut u hi. Ka mi khomil mah leuva ka imut jeng u na. Achi phat na chu kei hin Senapati lang ho ahin kiphah a hi ka gel tho. Ka jinu jong hi ngansi thei hi behseh lou di phat na chu. Vang chu iti ka vet vang a chu ka mit chu chamcham a kikhup a. Ka imut hel hel. Ka lungmang hel hel. Chi phat na hi kei hung ka nei imut lhu. Hiti a chu ka tou tou lungmong sel a ka tou ka tou u le. Ka hung kha u le. Ka kholang u chu ka na khel val sel u. Atou hon le eina seipeh u driver pan le. Khat hon hi, ajao poi eina tiu ham, iti di ham chu kihe talou keiho na khomil mah leuva ki imu. Ka ti na het diu in acheng hon Kangpokpi pha kon lang. Gei a khu ka na tou kit u hitai, kilometer ijat ham khat ka na tou uva. Hung kum lha chu goju lai light thim pang del vetna jouse na, thim lha jing, mu thim lhang khal kihe jing, vetna jouse. Achi a chu, lai a chu ka kum u le. Lang jot di ham, lang jot di ham jong kihe thei talou, i lungmai mang ta, light vah lou toh na. Chi phat na chu phone torch kiti a kive tuh tuh a hiti a chu. Kiang lama koima ngoh ji la um talou ne. I luhan a jong aphachom ding um lou. Chi phat na chu ka hung u cha ka mang toh thakhat khat ka hung vang a chu ka mit kichamcham a kising ji lam ka jot vang a chu i mang a hinkho kimang ti dem i jan mang tabang a kom ka thabei dan dan chu na kho jong ka het talou. Kei chun Assam Guwahati langa lou jao ho, ka kumna ho va, ka ga din le le na ho chu ka hisah nalai. Acha chu na ka hung lhun uva, in ka hung lhun, ka oi jong dam. Ka thilto gimnei dan dan chu na hichan gei a chu, kholche kha ahi ti ho tabang toh ho chun ahet di hin na. Kholche hi jong le in mun a toh jong um di hin hitabang chu mihem kihi jeh a chu koi kihi le na. Pol man, ningset di thu hi pon, jun le eh bei a hing thei ki um pon na. Jong le gari chung i tou a lamsao i jot ten le chun, i sung i lai hung kilo teng le chun abang kha a lu loi na, jun che loi hiti a chu jat jat ki um e. Hichi chu ken jong thilto gimnei tah a ka hinkho a dinga hi nivei chan na hitan ka lhagao vin ei dalha mai mai ji e. I vetna jouse lamdang building i vet ho jong na kidei talou. Sum chipehna khun min suitcase khat i hung pe jong le, iti sei di ham, anung le chun kila gu jong le apehna khun a adang kigel lou toilet bou na. Hichi thuhlhahna ding, solhahna ding pa bou chu. Mihao, miching, mithem, ahao avai akhen poi, kho oina nin ti ho jong chu i het diu hin tin na. Ti a chu report tabang kan pe hin chule. Jani vel dunga i sei u, news ho dunga Sonam kiti le ajipa Raja, Copper, honeymoon a hung hon, kichen hon jong sot hon lou lai, amani jong chu Shillong mun a chu honeymoon manga hung hon a, hiti a chu mun le mol ho ve a hung u hiti. Jong le ajinu chu, plan nei tah a chu thil ana bol hin tin na, ajipa chu athisa a chu amudoh uva, tua chu news a chu i vet na hile ajinu le, hiti a chu akithukop pi, athat ho ti ho chu, si police hon jong aman uvin imu uvin na, hiche a kona iga kihilna diu jong chu, nupa hihen lang kingai lai dongma hijong le na, lungthima lungset ina inei a hilou le, nu le pa seihat man ahilou le, thil khat man jeh a chu hilou ding. Lungsunga kingailutna le kilungsetna dihtah a kingailut kilungset ding, hinkho a chengkhom mong mong nge kingailu jing nge tia chu, i kigel lhah cheh cheh tin le bou nupa hinkho hile na man ding hin, kimo dei dei ahilou le, ipi ti sei ding ham, anop nopna time pass ti ho ahilou le khat thu nit man lel jeh a lungthima kigel lhahna umlouva, jinei ti ho, nupa hinkho man kiti ho hi lungthima mihem tampi lungthima setna kon ji ahin na, kithato, mihem hinkho kilah to nei jong um ji ahin. Chea chu hiti ho umlouna dinga chu, kichehsel a, i kingailut louva ahile chun kikhen jeng ding na, i kingailutna, Ikilungsetna ahile chun chenkhom a kingailu tah a hinkho mankhom ding. Lungthim a kingailutna kilungsetna dihtah umlou a na, chenkhom khom a chu, chuchu ahi teng le, mihem hi ilungthim hi hung se thei ahin na. Ilampi a konin kisutheng hen lang, kithatdoh hen lang, navah sel in ingai, ilungset toh kihing le ti ho jong hi hung pengdoh thei hijeh in na, nungah gollhang ho, nupi upa ho, akoi hileu hen chihtheina inei uva. Ikingailut, ikilungset louva, ikitoh thei louva le chun na, thengpet a ikikhen le chun, athi amang jong umlou ding, chule thilse jong soh lou ding. Tu chunga Shillong a honeymoon a hung teni jong chu kihilna nei ute tia chu amani thu jong chu neokhat in sei u hi ong. Hichan chu nahi sah utin, seikhel seival um jongle iba ilo diu ham na chuti tan tin. Ajeh chu isei chai u hitan, ipi, ichena ho, Shillong iga chena ho chule thu dang dang hen lang kah lah a, khat teni thu hijongle report ti dan diu a chu in sei u hin hichan chu nahi sah ute sopite. Damsel sel un lang next video teng le content dang a ikimuto uva kipah thanom a ikiloikhom kit diu hitai. Thank you.